no teeme siis täna vlogi ka või mis juha siis ta ei tulnud siia rääkima täna ja kui tulidki siis ainult keha keeles mina ka tuleb välja et see on siin suvehümniks saanud Pärnus igatahes ja me oleme siis täna Pärnus ja kuigi te olete juba seda näinud siis täna Mihklil taas korne ringraja etapp Pärnus siin MotoGP etapp siis superbaikidest räägime mingit ülipikka keerulist lugu kokkuvõtet sealt noh täna ei tea aga põgusalt vaatame asja ikkagi üle sellepärast et miks me neid üldse filmime on see et endale kunagi vanade peerudena oleks seda äge vaadata tead punt on jälle koos meil on teises autos veel Gert ja Merks ja Holger on ka ja korralik armaada tuleb ringrajale ka hommikusööt on tehtud eile õhtul tulime tegelikult juba Pärnusse käisime kuulasime kaks sõna reketit suht nüri vana tuli mingi tund aga hiljem lavale disrespect igatahes võtsime parkimist koha lähme veteleme natukene rannas võtame natuke päikest sätime tänningu korda ja siis uhame sinna auto 24 ringrajale vaatame mis melu seal tegelikult see on nagu Tammsaares kõik siia poole nagu tasutane seal hakkab rannarajoon Lehvita, Gert Lehvita Merks Lehvita aga kuhu Holger pani? Head on spaas et jah, ei ole suvel siin Pärnus selle parkimisega lood kiita et kõik vähegi randa viivad ja ranna lähedal olevad teed on tehtud tasuliseks noh, eks ta mingil määral ole ka mõistetav aga lihtsalt kui endale kohta ei leia, siis oled ikka maailma peale pahane veits aga õnneks nüüd leidsime siia kuskile tänavale free spoti endale ja lähme otsima Holgeriga üles lased mehel oma kotte tassida? Ei, ma tassin ise enda kotti okei Juha, kuule viska oma kotid Kerrile vaata tal siin üks õlga vaba veel Kärt püüa vop Juha näite trikki näite, meil on siin rannakoondis on Beach Soccer National Team opa kui Kerst oota üss suurim fänn või? Absoluutselt võtame järtsi Eesti võite lauas Eesti Valentini ei no, mis nii viga elada, härra maestro Holger mees, siis meil on siin mingid kottoolid kai kuskilt või mingid padjad ja nüüd siia naiste võrkpalli väljaku ilmselgelt naiste võrkpalli väljaku äärde me ennast sätisemeks või vaade parem ja jutud ja aga ei jah, mulle ikka meenub, kui korrata omal ajal sai ikka Pirita rannas jalkapoiste ja kurat Silverletti Erkiga seal ikka ka päris kõralikult rannavõrku mängitud ma arvan, et tipphetk oli see, kui Rivo mingi ma arvan 6-7 mängu järjest seal võitja lauas olime ja siis tuli ühel hetkel sinna Rivo vesik oma mingi sõbraga ja noh, lüpsid meid ikka korralikult seal aga mingi 10 pundiga saime lakki, aga võitlus oli kõva selles mõttes respekti saime selle eest, et jalgpalluritena jalgade igalt poolt pallid ära tassisime sa ei anna kommentaari? Staar. Järgmine nädal vahetus. Staar. Kuule, Kristiana on küll igal pool telese reklaamides, noh. Sulle kõlba minu vlogis küll, noh. Kõrged standardid mehed. Jaa. Aga jah, siin on ilmselt väga tõsisem teema. Siin on mingi Põhja-Euroopa meistrivõistlused või midagi sarnast, nagu ma aru sain. Ja noh, siin täht ja jutud, et see on klass oma, et päris ägem vaata, kuidas oma ala profid ikka võrku mängivad. Et asi käib ikka nii kiirelt ja mehed on ikka kuredi... Täielikud oma ala profid, noh, äge vaadata. Täht ja need võitsid ka vist, jah? Jaa, täht ja kolla võitsid. Päris äge, päris äge. Saali koondise vennad. Täht ja kolla, jah, mõlemad on saali koondises ka. Tervitused siin kool Oskar Leemet selle ka, kelle võrkpalli karjäär kunagi oli ka üsna palju lubav, aga siis läks umbes sama hästi nagu mul jalgpalli karjääriga, aga okei. Mine rohkem kui kolm ikka saab, noh. Ah, ma võtan. Oota, ma võtan asen. Ei, kuule. Ma võtan asen. Mis sa arvad sellest? Vaba! 4, 5, 6, 6, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, küll anname punni kirja. Anname kirja. We'll be right back.
Ühesõnaga enne kui aku tühjaks saab, vaata mis toimub praegu outdoor ringrajal. Meil tuleb ühel pool on rand, seal kus me tulime, mängisime just võrku, mega palav. Teisel pool on selline asi, mingi perfektne torm. Terve rinda ees. See tee, mingi telgid lendavad laiali. Tsikleid kinni vahetavad tehtu praegu viimakate vastu ja telgid pruuvad. See vastu auto on täielik kaas. See tagab suur rekka. Täiesti tükkudeks. Ma ei kujuta ette. Siin terve armaada hoiab telki kinni praegu, et pihkel saaks kiiret treffid ära vahetada. Ma ei iga kord on aige kino ja sõidus. Ja mul ei ole kaamerat, kus on Olger, kurat küll. Mul on kaamerat vaja, siuke melu, mis on. Hullu maja. Karu, sa jätad slikki ja? Perstelest ma panen alla, see ei hakka, pilv on kohal, aga ei saja. Ma tuled ei keeruta. Ära pane igaks juhuks. Sain kaamera tagasi. Aga millest jutke? Tiim osuna mütsist. Autos on. Autos. Ma võtan ära sult selle. Ongi mul ka ei ole mütsi, võtas ära. No hetke olukord siis siuke, et Maigil on rehvid alt ära võetud, rattad alt ära võetud nii-öelda ja siis vaadatakse taevasse ja põhimõtteliselt hinnatakse, mis nagu juhtuma hakkab, kas keerab siia poole torm või keerab ära, et kas panna alla slik või siis märjailma rehv või jätta kuivailma rehv. Aga nüüd on nagu jah, ootus ära võist siuke kerge. Aga möll käib nagu kuulete jälle, detsibellid on laes ja tuleb põnev, vaata Maik vahetab ka seal riidid, lähme vaata mis ta räägib. Sul on iga kord mingi kino. Sul ära üldse räägi reis. Suuru maja. Äge. Ta ei tea mida teha. Vähemalt sinu telk ei püsti vaata. Kuule vaata. Ma sõitsin sisse. Väik klubi on suur. Jah. Ma sõitsin sisse mingi neli tükki, just jooksid sinna üle, kõik autodesse kuskile päris katastroof. Läksin just tuaretti maasin, kas... Jah, ma sõitsin muks. ...telgid ja küll korvid lendasid. Päris juhu. Ma praegu panen vihmaka alla, ma lasen vihmaka täiesti ribadeks. Ta ei vihmaka. Ilma jumalad on pahased sellegi peale. Mõnus, jah? Väga mõnus, väga mõnus. Elamus. Mulle peab autost. Julm, mis toimub. Vaad, see läheb aina mullemaks. Ma pean nii pidi filmima. Siit tuleb valgust tagasi kaamera ja pima kätte. Vaad seda. Vaad seda. Julm. Terve sats on telgi jälg siin praegu. Peidus. Ma ei teagi, võibolla jäetakse sõit ära või lükatakse edasi. Väravast jäeta lükatakse edasi, ma arvan. No, loodame, et ei jäeta. Aga meil on snacki laud vähemalt. Olukord on üsna keeruline. Väga keeruline. Sul või? Ei, mitte mul. Aga meil on avokaadat ja mingid juustusnäkid, nii et mingi pool tunni on okei. Käib asja juurde. Lab, lab, lab! Oma! Mingi action käib. Lä. Tule veel Pärnusse rek. Mendile ei vihmi järgi, kvalifikatsioonid läksid peale, mihikel jõudis nimin, nabin, refid ära vahetada. Õiget rõhku ei jõudud sisse panna, tumede visiiriga läks peale ka, mingid kompressorid jõutud ei tööta, aga praegu seda käib, praegu on vaja hea aeg sõitajat endal siis nii-öelda siis õigeks startiks ja startipositsioon välja võidelda. No nii, läheb sõiduks, seda puhka alustab Maik Eestriast. Täna ei ole mingid tõsisemaid probleeme olnud, nii et vähemalt ei pea viimasena. Alustama nagu tavaliselt kombeks on, vaatame selle starti ära, siis tulevad vaikselt starti siin. Kogu armaada on siin kenasti üles rivistatud. Enam vähem mainsad pealt vaatajad ongi tiim osulamata.
S C class will have distance of 7. Need an egg deal. Egg deal. Egg deal. Come on, Mike. Praegu on märg viimane, väga ohtlik sõita, kaks venda panid paugu esimesel ringil juba, Maik on praegu esimene, aga no väga ohtlik värk. Seitse ringi minna, Maik on esimene. Ringi minna, Maik on esimene. Oi, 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 oi. Täiesti lõpp. Paneb üksi, uhkes üksinduses võidu. See on see kuredi naera nutava. See on see kuredi naera nuta, et Mihkel sõidab ees kaek kesti mingi tipiga võidu ja nüüd on Mihkel eranditult konkurentsitult esimene, aga tema tagasõite võidusõite pani sellise crashi praegu sirge peal. Veeres ka hulka maad. No ma räägin libe enne ja ma ei tea, mis seisud siin on, et väga ootamatult see vihm kõik tuli ja tirib oma tsiklit ära praegu teie pealt vaatseda. Oil on track, õli on rajal. Ei väsi üllatamas see Pärnu ringradana. Võidusõit katkestati ära praegu jah punane lipp ja kuna rajal on õli, siis on liiga ohtlik sõita. Võidusõitu praegu jätkata ja Mihkel tuleb siit ka boksirajalt vaata. Stig! Kuni oli, oli ilus. Väga ilus oli. Midagi. Aga mis nad saab? Läheb peale tõsi või läheb? Ma ei tea, enda arust ma setin täise paigast ära. Ma mõtlesin, mul on terve kari tagana. Ei, seal teisest ringist saati puretsid üksi selle ees juba. Teisest ringist saati puretsid. Aga mis see poliitikus üks asja pool on? Kas teile tuleb uus start ja lihtsalt läbi või? Tegelikult vaadatakse ringid arvu. Palju on sõidetud. See peab mingi protsent olema sõidetud. Tegelikult peab olema 75. Aga õli on rajal ja ajakava. Ja kokku ju mõttes võib olla isegi lõpetatakse ära. No ma olen sõita, mul vahet ei ole. Ma vaatasin, et kui päris palju tegelikult pool oli sõidetud, vaata. Ja sinna ma olin nagu hea, peaaegu kuhu. Ta peale tulla jälle. Ta on jälle peale. Mine. No võtte, nii ongi. Tänaseks on võidusõit ikkagi läbi. Tuleb välja, räägite ära, et kuna õli on liiga palju, teised kassid on ka vaja ära sõita, siis kõigil antakse pooled punktid nii-öelda planeeritust ja Ja et ilusti graafikusse jõuta ja siis jäätakse praegu võidusõid poolele, et restarti ei tule. Noh, Mihkli jaoks selles mõttes hea kahju tüüpides, kes kukkusid, loodame, et neil on kõik timmis, eks selgub ka, aga Mihkli pärast selles mõttes selle hea meel ja nüüd on just siis, kui vihme ja kõik jääb järgi ja ilm on väga hea. Uskumatuna. Uskumatud seiklused ikka. Hea töö, Mõik! No nii ongi, Mõik. Lõpp hea, kõik hea, ikkagi palju õnne. Aitüma. Kuule, ma tõmban täna sest otsad kokku ka, nii et tõmbad mu vlogi äkki kokku või? Kuna sul täna hästi läks, siis lõpeta ise ära. Kuidas iganes saavid? Tiim Osula. Tiim Osula. Mosula. Tiim Osula. Tiim Osula. Tiim Osula. Tiim Osula. Mis asja? Tiim Osula. Tiim Osula! Mis asja? Mis asja? Tiim Osula. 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 No mis sa veel tahad? Mis asja? Tiim Osula. Mis asja? Mis asja? Tiim Osula.